drugi czwartek w nowym roku, a właściwie to będzie pierwszy czwartek w tym roku, gdzie będziemy przedstawiać poezję. Dzisiejszego wieczoru mam zaszczyt przedstawić Państwu Krzysztofa Zwierzchowskiego. Który dla Państwa przygotował swoje wiersze o miłości i nie tylko. Zapraszam do wysłuchania i do szybki zabawy się. Dobry wieczór. Prawdziwa miłość czyni zawsze lepszym kimkolwiek byłaby kobieta, którą się kocha. To cytat Aleksander Dimas, Zamek Ameliowy. Dobry wieczór Państwu, mam na imię Krzysztof Zwierzchowski. Dzięki uprzejmości restauracji Handels, gościom Państwu. Chcę serdecznie Państwa powitać i zaprosić na mój wieczór autorski. To jest mój debiut. Będzie on się składał z trzech części. Pierwsza i druga część to wiersze o tematyce miłosnej. Trzecia część to wiersze o tematyce różnej oraz otwarty mikrofon. Poprosimy Andrzeja o piosenkę. A grzechem będziemy wygnani w nagość wiecznych niepokoi. Wyznanie. Cieniem Twoim jestem, fleszem słońca, SMS-em, rannym pozdrowieniem.
Ech ty, damo dumna, w swej urodzie mądrej, spójrz na zdjęcie moje, fleszem słońca ozdobione, które cieniem kładę na twe dłonie. Spójrz i uwierz, że jest twój wielbiciel. Jesteś konwali dzwoneczkiem, kroplą rosy, która spada jak wodospad, dzwoniąc kieliszkami kwiatów, rozpylając woń esencji wokół cienia mego. Jestem cały w kroplach rosy, twych konwali zanurzony, zakochany. Pora do modliszki. Bądź kobietą dumną, piękną, inną, niedostępną. Zaplątaną w swe układy, masz na własność moją miłość, tak prawdziwą i oddaną, boską myślą dziś przesłaną. Uwierz w mowy mej czytanie, jestem zawsze ci oddany. Śpi spokojnie każdej nocy, będę zawsze ci pomocny. Bez tytułu. Czy to bunt i zdrada? Czy to zmysły niespokojne? Czy to niemoc dziś bezradna, która rządzi wnętrzem ciała? Dziwy różne są na świecie, i te głośne, i te głuche, długą ciszą są podszyte. Kłamstwem prawda jest ukryta, spowiedź nic tu nie pomoże, szkopu tkwi dziś w jej naturze. Ni ironia, ni aluzja, taka moja jest konkluzja. Miłość w areszcie. Areszt na miłość nałożyłem. Pod narkozą ją uśpiłem, by już cierpieć nie musiała. Dusza, co w dzwon mocno brzmiała, pękła rysą na kielichu. Brzmi bez echa, jakby ducha utraciła. By na nowo ją obudzić, miłość, co powodem była, z głębokiego snu letargu dotknie szeptem, ciszę w niej uśpioną, ciepłym szalem otuloną. Blaski uśmiech jej przywróci, obudzi i wskrzesi. Chwila miłości. Miłość odchodzi i przychodzi. Jest chwilą, którą nie zdążymy się nacieszyć, a wydawałoby się, że trwać będzie i będzie. Pożegnajmy więc tę chwilę, uśmiechają się już inne, bo to one rządzą nami, jak wiatrakiem wiatr kręci w obie strony. Skąd zawieje tam też miłość, zanim pójdzie. Jest i taka chwila, która wiatru i wiatraka mi posłucha i zatrzyma miłość, by jej czasu wystarczyło. Nie na chwilę. Tę część wierszy dedykuję dla ciebie, kochanie. Za to, że jesteś moją muzą, natchnieniem. Dziękuję. Poproszę piosenkę Piotra Lubicha Na skrzydłach roztańczonych marzeń. Roztańczonych marzeń, pofruj na zakochanych pal. Nim się pojawią trzejmy darze, nim przyjdzie rozpacz, ból. Thank you.
poezja miłości. Wśród rymów czytania na progu wieczoru przy świecy stoliku spotkamy mi miłości jedną dziewczynę o sercu gorącym, szlachetnym spojrzeniu, poezję kochania, której oddam dnie i noce w zachwycie uwielbienia, a życie zamienię w szczęścia pragnienie. Miłość. Miłość w róży się schowała, piękna, niewidoczna, bym ją wszędzie szukał, ciągle odnajdywał. Pokaż twarz twą cudną, to uwierzę, żeś jest prawdą. Myśli krążą wokół ciebie, rządzą głową, mową moją, nawet ręce zakopane w pracy wymachują w twoją stronę. Każdy gest twój wyrażony jest sygnałem do miłości tak wspaniałej. Jesteś muzą i natchnieniem, życia sensem i pragnieniem. Jak mam nie kochać? Jakże mam nie kochać się dziewczyną, kiedy w wierszu strofy jesteś mą poezją? Jakże mam nie kochać, kiedyś ty tak piękna? Jakże nie uwielbiać, kiedyś ty jak anioł? Jakże mam nie kochać, kiedy ty w spojrzeniach kwitniesz płatkiem róży? Jakże mam nie kochać? W deszczu szczęścia jestem cały w myślach twoich, w tym zapachu z pyłków kwiatów rajskich wykąpany. Pachnę twym dotykiem, uśmiechem i spojrzeniem, ach, głębokim. W deszczu szczęścia kropel rosy, bogi, bosy, nagi cały stoję. Twój obraz. Obraz twój mam przed oczami. Patrzę w ciebie jak w zwierciadło. Wiesz, westchnij we mnie żyje, co się spojrzę na obrazek. Widzę nimfę ukochaną. Obraz kocham ten szczególnie, bo jest twoim wizerunkiem. Muza. Jesteś muzą, co przenika w myśli moje, te spojrzenia, usta twoje ogarnęły ciało moje. Bym rozkoszą się upajał, głos twój ze słowikiem dziś przemawia, piękny, duszę mą rozbraja. I choć tak niedawnym echem wraca, miłość całą mą przywraca. Zostań nadal muzą moją, bym powracał każdą nocą w myśli moje. Myślę. Kochać wierszem to poezja. Kochać miłość to złudzenie, kochać ciebie to marzenie. Dla ciebie, kochanie, dla ciebie chcę malować słowem wiersze. Kocham mówić już codziennie. Miłość piórkiem spędza, na płótnie westchnień wyznawać.
kochać poezję miłości malowanej nocy i dnia wspomnień gorących. Kochać Ciebie jak marzenie dobrej nocy. Narysujmy obraz węglem białym, wyobraźni Michały. Niech sen błękitem ranka obudzi życia radość. Na wierzchołku niedostępnym gniazda orłów dom zbudujmy. Na skrzydłach wiatru poszybujmy w krainę marzeń. Otucha, kiedy zapłaczesz w kącie po cichu, z bezsilnej niemocy rozumu, kiedy dotkną zgryzoty przeszłości, pamiętaj, że jest ktoś, kto słowem przytuli, ktoś, kto ciepłą poda ci dłoń, ktoś, kto słów nie puszcza na wiatr, ktoś, kto uśmiechem doda otuchy. W ostatniej części wieczoru, myślę, że nie przedłużymy tak bardzo, chciałbym szczególne podziękowanie skierować dla Zofii Buchowskiej, która tutaj jest obecna. To właśnie Zofia zwróciła na mnie uwagę podczas moich pierwszych kroków pisanych wierszy. Dziękuję Ci, Zosiu. Poprosimy piosenkę Leszka Długosza. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. I gratuluję wspaniały wierszy. No i wspaniałego wieczoru. Ten wiersz chciałbym właśnie zadedykować sobie, Zofiu, Zosiu. Napisałem go w zeszłym roku, akurat tak, to był początek mojego pisania. Także dedykuję go dla Ciebie. Światło zdrowia. Dam Ci światło wody, boskim tchnieniem wydrążone w górskiej skroni. Iś to skała hadla w tatrzańskim potoku, poezję wykąpałaś. Błyskiem światło wody niech wypłoszy cienie i choroby. Niech słonecznik pełny słońca zdrowie cię ozłoci. Kołyską księżyca sen srebrny ukoi. Firanką z kołowrotka wędrówki po świecie zamknie okno. Dobrej nocy. Pani Zajcieli, w wiecznym mieście o poranku, w ulicy szerokiej na przystanku, pod ruchem trąbki wiatru, w rytmie szelestu, tańczy ostatnie tango rozbawionych liści, tłum rozbawionych liści bez troski. Przedstawicieli wszystkich koron drzewostanów. Jesień wsiadła w autobus do przyszłego roku.
Fale marzeń. Falę dogania fala. Puszystą pianką senne kołyski sięgają brzegu. Zmywają sen z powiek moich marzeń. Odpływają, szepcąc mi do ucha. Wrócimy pod duchem wiatru błękitnej bryzy, niosąc świeży owoc marzeń. Wyjdź na brzeg, bosą stopą dotknij fal, niech zabiorą nas w nieskończoną głębi dal. Tam, gdzie pachnie rajem, gdzie dzień staje razem z nocą, gdzie miłości jest widnokrąg. Tam, gdzie nie ma końca świata, zostań ze mną, chcę być arką, płynąć z tobą, płynąć w nieskończoność. Jestem korą drzewa czasu, kolorową tęczą, aureolą, Boga ręką ozdobioną. Wielu istni, lasów, gali, ogrodów powołaną. Wybrykiem natury jestem dębem, klonem, korą czasu. W swoje wnętrze ozdobione, przesadzony w inny ogród, wiekiem zakręcony w słoje, kory czasu. Czasem dzięcioł mnie odwiedzi mój przyjaciel. Stuknie parę razy w korę, zbada, czy przypadkiem jakąś mam chorobę. I tak rosnę w tym ogrodzie, przesadzony za ocean, w stare słoje zakręcony, kory czasu. Refleksja. Stworzyłeś mnie, Boże, tak trochę po środku. Mądry, niemądry, ładny, nieładny i romantyczny, poetycki. Dałeś mi wszystkie zmysły i rozum na końcu. Obdarowałeś wolną wolą. Zapomniałeś dorobić kluczy do nieba, a zostawiłeś otwartą bramę do piekła. Dziś zmienić świat, naprawić? Musisz mi dać swą moc niebiańską, nie do rządzenia bogactwa, lecz by świat stał się tym pierwszym wzorem. Fijanki otwarte okno, zapach rosy konewką wilgoci nakłada maseczkę sypialni, roznosi jawy złudzenie. Film nocnym ekranem prześcieradła, powieki oczu otwiera, dzień staje na nogi. Wizja. Rankiem w ogniu słońca ziemi wodospad. Na końcu horyzontu spada w dolinę mroku. Nakręca zegar, przyspiesza obroty. Odmierza ludzkości niepokornej czasu koniec.
widzę. Wolność. Mówisz o wolności. Czymże ona jest? Wolność od miłości, od sumienia, cierpień? Wolność to ucieczka w wygodną uliczkę, gdzie już nie ma znaków, nakazu, zakazu. Możesz pomknąć prosto, lekceważąc wszystko. Wolność to nauka, lekcją przepytana. Jest i wolność taka, co dumnie przechadza przeszłością historii w wydarzeń bogata. Skonstatować muszę, że wolności nie ma takowej naprawdę. Wolność to samotność rzeczy samej, której nikt nie zgłębi, ani nikt nie kupi. Wolność to świadomość przypisana sobie na chwilę obecną ekscentrycznej twarzy. Zimowy poranek w wiecznym mieście. Zimowy autobus zabrał z przystanku poranek do pracy. Jastrząb pobudził gromadkę gołębi, wyposzył z drzew ptaki uśpione. Szum samochodów, korowody budzi Chicago z sypialni oszroniony. Przytuleni do okien, wpatrzeni w swoje telefony, prowadzą rozmowy. Niebieskiej kolejki pasażerowie, zmrożone i ubrane w białą szatę, ulicznej zabudowy kontury zmieniły wieczne miasto w codzienny krajobraz zimowy. Motyl. Motyl mi przeleciał drogę. Piękny, czarny jak jaskółka. Usiadł sobie tak przede mną na gałązce. Chciałby coś powiedzieć. Zobacz, jaki jestem piękny. Wiatr nim huśtał i kołysał, a on dumnie skrzydła składał i rozkładał, jakby bijąc brawo na mój widok. Zauroczył mnie wyglądem i czarował dość czas długi. Jestem twoim przeznaczeniem. Przyleciałem tu dla ciebie, by przypomnieć oczom twoim, że to ziemskie życie całe jest ulotne tym motywem. Jasny obłok. Zabłądziłem w ciemnych chmurach. Niosą mnie w przepaści otchłań. Tu na niebie? Niemożliwe. Chcę się wyrwać z tej niemocy. Niech odpłynie w mnie pamięć. Znajdę jeden obłok jasny, napełniony ptakiem skrzydł, ptaku skrzydłem i popłynę oceanem nieba. Mając całą ziemię u stóp na ekranie filmu życia, zbłądzić już nie zbłądzę. Tu na niebie niemożliwe. Krajobraz dzieciństwa. Pamiętam dzieciństwa na czasu krajobraz. Łąki pachnące z mroku, mleczem utkane niczym gobeli, żółtym kwiatem wyścielony i te mgiełki przezroczyste unoszące się oddechem łąki do snu nucąc kołysankę kończącego dnia.
i tę arię kąkających żab gdzieś w oddali, jakbym słyszał głos orkiestry gdzieś za światów. A dyrygentem konik wolny, który nocną zmianę przejął, odmierzając czas cyrkaniem wskazówką zegara. Słońce zachmurzone, chłodny dziś poranek. To na dobry byk, to tak dla odmiany, żeby w życiu jak w pogodzie zachodziły zmiany. By świat stał się rajem, życie rajem by pachniało, oceany, morza całe, fauna, flora, ziemia cała, kochać muszą się nawzajem. Niebo słońce obudziło, miłość światło znajmiło, gwiazdy, gwiazdki, księżyc cały, nocy nieba są przystanią dla miłości i kochania. Miłość wszędzie dziś panuje i tak ma być przez czas cały. By świat istniał, pachniał rajem, musi stać się ideałem. To był mój ostatni wiersz. Myślę, że Państwu się to spodobały. Chciałbym jeszcze raz podziękować Zofii Bukowskiej. Naprawdę ona była taką moją motywacją i wsparciem duchowym, poetyckim. Bez niej bym chyba tak nie pociągnął. Oczywiście dziękuję również mojej kochanej Barcie, która zorganizowała nie wystąpił, bo oczywiście trochę tą trenę jednak mam, ponieważ jest to mój debiut. Ale dziękuję jeszcze raz Państwu za przybycie i właścicielom Hunters za udostępnienie sali tutaj. Andrzejowi Krzysztofiakowi za oprawę muzyczną i zamieszczenie informacji w internecie. Marianowi Wolawskiemu, który za pomoc w organizacji też tego wieczoru przyłożył rękę. I wszystkim koleżankom i kolegom poetom, którzy wspierali mnie radą, pomocą. Także dziękuję bardzo. Dziękuję Markowi Roik za fotografie, te, które są z tyłu. I chciałbym powiedzieć, że jutro o godzinie 8 wieczorem w klubie Cafe Praga będzie wystawa, pełna wystawa tych zdjęć pięknych kobiet. Oczywiście dobrze, że nie widzę ich tak z tyłu, bo za plecami są, a widzę te żywe, które są przede mną. Także bardzo serdecznie zapraszamy. Zapraszam teraz do otwartego mikrofonu, jeżeli ktoś ma wiersze do przeczytania swoje, to bardzo proszę. Jeszcze jedno krótkie ogłoszenie. Drodzy Państwo, od 24 stycznia rozpoczynamy w Hunters zabawę pod tytułem Voice of Hunters. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby wziąć udział w naszej zabawie, a polegała ona będzie na tym, że co miesiąc będziemy wyłaniać jedną osobę. Oczywiście jest to konkurs wokalny. Co miesiąc będziemy wyłaniać jedną osobę i aż do grudnia. W grudniu będzie finał wszystkich tych, którzy brali udział od stycznia do listopada. Do wygrania $750 cashem. To ważny świat należy. Poeci są zapraszani. Ja nie jestem poetą, ale chciałem Państwu przeczytać wiersze Doroty Stelnickiej. Można?
samotność gwiazd. Dokąd prędce, dokąd gnam tak, przez pusty marzeń pawyk. Ktoś przede mną i ktoś za mną, a w środku ja, zupełnie sam. To, co wołam, to, co krzyczę, nie słyszy mnie przecież nikt. Ludzie robią interesy, nie widzą nic, nie czują nic. Szalony świat wiruje, oślepia marzeń wraz. Kto tak jak ja zrozumie samotność gwiazd? Piękne domy, samochody, w ogrodzie zły bardzo pies. Kto buduje mi te schody, po których wciąż muszę biec? Biegnę, biegnę, tęcę, tęcę, przez pusty marzeń tak. Ktoś jest za mną, ktoś przede mną, a w środku ja, zupełnie sam. Szalony świat wiruje, oślepia marzeń las. Kto, tak jak ja, zrozumie samotność gwiazd pośród nas? Też do Nowistrenickiej rozstanie. Dobrze, więc dobrze, odchodzisz, rozumiem. Jak długo wytrzymasz beze mnie w tym tłumie? Jak długo żyć będziesz, czyli tylko wspomnieniem przyszłości nieprzeżytej, wspólnym naszym tchnieniem? Jak daleko odejdziesz, by odnaleźć miejsce, gdzie cię nie dogonią me oczy niebieskie? Którąkolwiek byś stronę ruszyła dziś przed siebie, będę razem z tobą, na ziemi, w wietle, w niebie. Dziękuję. Dobry wieczór Państwu. Nie zmieniło i tak na pierwszy ogień, ale też po góralsku to od zachodnictwa mieli jeszcze w ogóle ostatnio. Taki mam wiersz o poetach. Poeta, marzyciel, bez miarze myśli, przenośni, przy końcu XIX i XX wieku, odsunięty na boczne tory, pędzącego życia wśród spustoszeń logiki technicznej w hałasie i pyle ziemi, niepotrzebny, szuka wciąż nieocenionych i błogosławionych darów miłości, marzeń. Taki jest poeta, marzyciel i to życzę właśnie panu Krzysztofowi. I jeszcze jest jeden taki pan, starszy poeta, marzyciel. To jest właśnie ten pan, co tutaj siedzi. I dziękuję panu też za piękny wiersz, który pan napisał. Dziękuję panu, panie Mateuszu. Dziękuję bardzo. Do Ameryki. To taka tęsknota u nas. I jestem góralką, więc pisałam też liczbarze góralskie. Nazywał się taki zespół poetycki, czy krąg. Nazywał się krąg. Ponieważ jestem góralką, no to przeczytałam wiersz góralski. No i bardzo się zbuntowali. Jeden mówił, że to jest po prostu mowa podwórkowa. Teraz sobie myślę, poczekajcie. Ja tam tu przeczytam. No i właśnie napisałam dla nich zagubiony wiersz. Znalazłam go wtedy za oknem. O szyby stukał cichutko i szeptał. Zabierz mnie, bo moknę. Liście szeleściły na drzewach, kwiatach, ptaki krew wodziły dojrzałego lata. Pozbierałam te szepty, szum wiatru, deszczu, śpiewy ptaków. Z romantycznej recepty dodałam zadumę i w czas deszczowej ulewy wiersz złożyłam na papier. Tak właśnie robią poeci. Z niczego, z deszczu, powiem coś pięknego, no jak przeczytałam, no to wtedy mnie przyjęli do tego kręgu. Słonko z nadwierku zleciało i nad ziemią niziutko zawisło.
była wtedy dziewczynką małą, kienatą, z kocyłą, tak nisko. Złoty promycek dostać chciała, ręce wyciągające radośnie i za tym słoneckiem napłot się wystrzymała. Bo tak się świeciło zazdrośnie. Potem zaś drobną postać hechki na drzewo wysła. Chciała do słonka dostać, nim by noc ciemno przysła. Ale kochaniok nie widziała. Słoneczka nie było. Hechka uciekło. Zabawią górą się skryło. Ja z hetchań spać się powlekło, a kiedy wyrosła potem, na płocie słonka już nie ujrzała. Nie sioło po zimie złotem i sternać się za nim nie musiała. Drodzy wierzą Państwu, przeczytam jeden wiersz o miłości, ale tej, która już odeszła. W sercu są perlowy. Ostatnie liście już jesienią opadły. Wiatr lekkością swą rozkładał je w aliach parku. Rozchował się w powietrzu mróz, który nagle nadszedł. Rumieniec czerwony na twarzy malował dziewczynie siedzącej na ławce. Stała, otuliła chustą pochyloną głowę. Puszyste płatki śniegu słaniały się ku jej stopom. Pozostawiła ślad na śniegu. Wrony karczą, dziobiąc marslinę, szukając źródła trawy. Spostrzegła je z oddali, kromkę chyba rzuciła. Jeden spłoszył się, odfrunął, powrócił, głodem zmuszony. Zimna zmarslina, jak z sercu sobel lodu. Na rzęsach dziewczyny płatki śniegu, krople łzy tworzą, marzną na smutnej twarzy. Z odwiedzi cmentarza wracała, rozmyślała, że sama w te chłodne dni została i w sercu sobę lodu miała i w tym momencie się nie śmiała. Grymas na ustach tęsknotę malował, miłości i życia odeszła. Nie powróci z powrotem. Żeby nie było tak smutno, przeczytam teraz troszkę może weselszy wiersz o nazwie Zodiak. Noc jest moim sprzymierzeńcem, gwiazdy są radością. Kwiaty moją pełnią życia, a szczęście miłością. Gdy zobaczę, wyjdę nocą, uśmiech na mej twarzy, malowany kolorami, taki jak się marzy. Nie ma cię, kochanie moje, męskiej ręki brak. Tych jasnych włosów promyk dotyka mnie jak mgła. Przychodziłeś, całowałeś tak namiętnie, jak umiałeś, przytulałeś, kochać chciałeś. Dla mnie wszystko dobre miałeś. Nie patrzyłeś na uwagi, bo to wina mojej magii. Za daleko wybiec chciałam i tam szczęścia nie zaznałam. Szum morza, fala wysoka, meduza na brzeg rzucona, jak ja w twe ramiona. Myślałam, kochałam, w końcu odejść musiałam. Rzymu nie przeskoczę, morza nie przepłynę, ale zawsze wrócę myślą do tych dni w ramionach. Baran, skorpion, cały zodiak poszukuje szczęścia. Gdy już wszyscy zasypiają w tą gwieździstą, ciemną noc, wówczas my wirować chcemy, przytulając się, wołając. Chciałaby dusza do raju. Dziękuję Państwu bardzo. Witam za bardzo, że kiedyś nie jest tutaj. Ostrze, godzące,
ścianę błądzące. To spacer w przeciwnym kierunku. Nigłość to brak sumienia rachunku. Pytasz mnie, co to miłość? Powiem ci, co to miłość? Miłość to drzwi z zawiasów wyjęte, to dłonie w uścisku zamknięte, to długie rozmowy przy świecy, to gdy słowo słowu nie przeczy, to raczej w ciszy słuchanie, to oczu głębokich szukanie, to ślady na piasku te same. Miłość to wielkie, ale proste wyznanie. Pytasz mnie, co to miłość? To właśnie dla mnie jest miłość. Kolega bywał z nami na wieczorach poetyckich i w końcu się zdecydował, także gratuluję jeszcze raz. Bardzo się cieszymy, twoje wiersze są piękne o miłości i myślę, że zyskaliśmy jeszcze jednego mężczyznę właśnie, który pisze o tym, bo zawsze to było bardziej domeną kobiet, także ja bardzo się cieszę. No Andrzej też się zalicza do tych poetów, co piszą namiętnie o miłości. Pięknie, też czytał jego wiersze na Facebooku. No i też grono moich przyjaciół, którzy też piszą bardzo ładnie i myślę, że wszyscy jesteśmy zadowoleni i dziękujemy dowódcy właśnie za te otwarte tutaj drzwi, że możemy właśnie naszą poezję tutaj recytować. Mróz szczypie w łóżka w nosek. Nie mogę ogrzać się trochę. Czekam, aż odpuści. Rozgrzać wnętrze, serce słońca ciepłym powiewem. Czekać wiosny długo. Może jechać gdzieś na Florydę. Pod palmami posiedzieć. Mrozik zostawić. Pić frozen drink dla ochłody. Łarka, może się tam wybierzemy. Jakiś wiersz może jeszcze o miłości? Dzień bez ciebie to jak niebo bez gwiazd. Noc bez ciebie to jak dzień bez słońca. Miłości ty moja radosna, jak wiosna majem uchwycona, makami rozpalona. Ogień i woda to nie przeszkoda dla naszej płomiennej miłości. Dziękuję bardzo. I chciałam jeszcze zapowiedzieć, jeśli Państwo są zainteresowani wierszami o miłości, o pocałunkach, to będzie taki wieczór poetycki w lutym, 11 lutego, ale to będą już znane poetki, które właśnie o tym pisały, Maria Pawlikowska-Jasnorzewska i Halina Poświatowska, troszkę będzie biografii właśnie coś przed walentynkami właśnie o miłości. Zapraszam serdecznie. 11 lutego to jest tutaj właśnie. Dziękuję. Jak Państwo widzą, dzieje się tutaj bardzo dużo. Miłość jest jedna. Po prostu. Wiem, kraju mój, że kiedyś do Ciebie wrócę. Końcem zimy, jak ptaki do gniazda na progu wiosny, pod trząsnym, przystanym o świcie, okrytym mgłą, zniknie ostatni gwiazda. Wnęca świadomą płaczkę już skrócę, zamknę za sobą nostalgii czas. I do Warszawy mojej dnia pewnego wrócę, zacznę na nowo budować mój świat. Pegaza lotnym galopem ja wrócę tam, gdzie znam każdy skwer, każdy kąt. Roztańczonymi skrzydłami otulę ulicę, po których stąpał dzieciństwa krok. Wśród mogotowa strzelistych topoli,
skąsanej Wisły modrą wodą, przyklęknął jak jeniec wracający z niewoli i patrzył z mówię polską, czystą mową. Kiedyś, już wkrótce może, ja powrócę. Te rogatki swoje na oścież otworzysz. Syrenką pieśń radości zanucę i legendy razem znów będziemy tworzyć. Warszawo, ty moja, już ja nie płaczę. Na samą myśl i serce boleć przestaje. Na samą myśl już się nie smucę, bo wiem, że czekasz wciąż na mnie. Kilka ciepłych, prostych słów i muzyki słodkich nut, kwiatów polnych sprawi szczłem. Daj mi dzisiaj. Daj powietrza dech głęboki, kroplę deszczu nieskażoną, liści taniec, wiatru szept, w suknię z mgły uwierz mnie. Rydwan z chmur dla nas upleć, moją dłoń w swoją wpleć i w zaprzęgu jasnych gwiazd powieś nas w czas. Bezkresny własnego karnawału, gdzie na trąbkach szczęście gra, gdzie radości rozumione niczym wino leją się w strumienie upojne, nieśmiertelne, miłości westchnienie. Daj mi dzisiaj. Dalej się szkuje, także dalej proszę tam. Are you ready to write a roll? Dobrze. Dobry wieczór wszystkim. Jestem bardzo wzruszona w ogóle wierszami i całą atmosferą. Mam tutaj wiersz dla pana Krzysia i pani Beatki, dlatego że ja wiem, że oni się bardzo kochają. Z tobą bym chciała budzić się z rania, z twoich oczu spijać marzenia, z twojego serca wyciskać tchnienie miłości. I aby ta miłość wieczna była, mogła wśród nas zagościć. Z tobą, kochanie, walić wielkie mury i budować nadzieję. Aż po wielkich chmur. Bo to najpiękniejsze na świecie, mieć kogoś obok siebie, człowieka, który ciebie kocha i zrozumie, z którym możesz iść naprzód wszystkim losom przeciwności.
Krzysiu, z okazji urodzin. Dziękuję. A szóstego urodziny miał Krzysztof, w związku z tym... Krzysiu, gwiazda wolności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie, padło z nami nie wybije, niech od lodu trzaśnie, padło z nami nie wybije, niech od lodu trzaśnie. Stola, niechaj żyje nam. Stola, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Wierzę ojczyźnie. Wciąż próbuje ktoś nas skłócić. Naród polski wierny, hardy, i od wiary nas odwrócić, tak nas skłonić nisko twardy. Zapuść w obce nas kajdany, upodlenia przypiąć imię i korzystać z dóbr nam danych i odebrać nam rodzinę. Wmawia, co jest dla nas dobre, czarne z białym miesza skrzętnie, niszczy przemysł, banki, stocznie, mówi pewnie i pokrętnie. Chce zamazać nam historię, poobcinać nam korzenie. Czy się jeszcze przebudzimy? Zanim obce będą ziemię? Czy z pomocą jasnej Pani odpędzimy znowu wroga? Odzyskamy własne plemię? Powrócimy znów do Boga? Dziękuję. Dobry wieczór. Dziękuję za zaproszenie. I mam trzy utwory. Pierwszy jest nawiązany do miłości. Tytuł: Odrzucona miłość. Jeśli twoja zraniona dusza płacze, błagając Boga o miłość, a ona nie przychodzi, powiem ci dzisiaj dlaczego. Gdy była z tobą, traktowałeś ją jak morderca, molestowałeś się jak złodziej. Miłość utracona, zdeptana, skopana, nigdy nie powraca do swego tyranu. Pan Bóg to widzi, jest smutny, choć jest ci życzliwy. Nigdy nie trwam moich darów mu, jeśli chcesz być w życiu szczęśliwy. Teraz taki troszkę bardziej rozrywkowy. Wierzę w ten biały i stetoskop święty i to, że nie są w nie przerobione jakieś ludzkie mędy. Wierzę w prawdę, uczciwość, rzetelne porady, lecz może jest inaczej, może tam są przekręty i zdrady. Może to pieniądze są celem ich działania, może chęć zysków oraz im przysłania. Myślę, że prawda jest taka. Wyznam ją w sekrecie, iż prędzej czy później sami się o wszystkim dowiecie. Kiedy ich operacje, zabiegi i cudowne leki zrobią was pół nieboszczyków lub wchodzące kalejki. Podskrytu. Zdrowie to najczynniejszy skarb, ale nie trwa na wieki. I ostatnie, niezbyt mądra porada. Trzeba głupieć, żeby za szybko nie strupieć. Przy nadmiarze mądrości życie staje się zbyt poważne, a to prowadzi do depresji i do złości. Natomiast do odmyślenia w głupocie, mużek się nie męczy, mużek się nie poci. Zostajmy więc głupkami.
będziemy zawsze w dobrym towarzystwie i nigdy nie będziemy sami. Dziękuję. Żeby jak najdłużej nam żyła. Dzisiaj ten święty Walenty tak się rozszalał, że ja nie wiem, co to będzie za miesiąc. Same wiersze o miłości. A mnie zainspirował bardzo Zycha. Jest nowy rok i tak mi właśnie bardzo, bardzo mi się podoba czas, który teraz mamy, szczęśliwego nowego roku. Na białych rumakach pędzi nowy rok, z nim dni, sekundy, godziny wymarzone. Utkane skrzydła z boskich firmamentów otulają duszę lekkością życia. 12 dzbanów z nadzieją szafirową wypełniają przyjaźnią serca chwile nowe. Czas błogosławiony zapala ręki szczęścia w zatokach jeszcze nieodkrytych. Diamentowy zegar chwilę odbierza. Na rogu obfitości los zacne dźwięki wygrywa. Nowy roku, nowy roku, ach, to ty. I drugi wiersz też o zegarach. Zegary na wieczność. Czas zawieszony w zegarach uderzeniami ludzkich serc wystukuje bezpowrotnie godziny, dni zaznaczonych w księdze życia, aż do ostatniego tchnienia, kiedy się zatrzyma na całą wieczność. Przy Tobie i bez Ciebie. Przemówią minuty i sekundy w zegarach poezji, dużą zapisane, kiedy nas już nie będzie. Odmierzać będą szczęścia chwilę na spotkanie błogosławionych oceanów i lądów. Aż do ostatniego tchnienia zegary poezji godzinami, minutami w wieczność zapatrzone. Aż do ostatniego tchnienia. Szczęśliwego nowego roku. Dziękuję bardzo. Za uczczenia pana pięknego wieczoru dzisiaj. Dziękuję bardzo. Poświęca panu ten wiersz. Rozmowa sentymentalna. W starym parku samotnym wśród wieczornej mgły dwie postacie przed chwilą wolnym krokiem szły. Oczy zgasłe, uwiędła krasa ust różowa i ledwie dosłyszalne są ciche i słowa. W starym parku samotnym wśród wieczornej mgły dwie mary wskrzeszać chciały dni minionych sny. Pamiętasz nasze dawne szały uniesienia? I po cóż chcesz, panu mnie, takiego wspomnienia? Na meninię, czy zawsze serce twoje drgnie? Czy zawsze duszę moją w snach widujesz? Nie. Ach, te niewysłowionego szczęścia złote zorze, kiedyśmy usta do ust cisnęli, być może o mądrość owych niebios, o nadziei wzlot. Nadzieja pierzchła w bólu za chmur czarny splot. Tak szli gdzieś traw zdziczałych błąka legła płowa i noc tylko słyszała szeptane ich słowa. Dziękuję wszystkim i gratuluję wieczoru. Ja mam dwa wiersze. Jeden jest o choince, bo jeszcze mamy okres świąteczny. Choinka. Rosłaś sobie wiele, wiele lat. Cały czas żyłaś, patrzyłaś na świat. Biegały koło ciebie zwierzaki, na gałązkach przysiadały ptaki. I nagle ludzie zdecydowali kończyć twój żywot i wyrąbali. W ciepłej klatce cię postawili, odświetnie ubrali i oświetlili. Będziesz jak dama w świecidełkach, perłach, złocie, aniołkach, cukierkach. Gwiazdą na czubku, Mikołajami, z anielskim włosem i bombkami.
będą ci kładli różne prezenty. Nastrój świąteczny i śpiew kolędy. A ty włącz swoją roztoczysz koło i wszystkim będzie miło, wesoło. Po świętach Bożego Narodzenia z resztkami kawia pójdziesz do wyrzucenia. I taki morał z tego wynika. Jesteś potrzebna, a potem znikaj. Jeszcze jeden chciałam przypomnieć wszystkim, że niedługo będzie Dzień Babci. I mam taki żart o powiedzy wierszych od wnuczą dla babci. Dziś twoje święto, babciu kochana, życzenia ślemy ci zaraz z rana. I tak jak kiedyś ty nas tuliłaś, my pomożemy ci, babciu miła. Dużo pieniędzy, wspaniałe zdrowie i życie jej bardzo rozrywkowe. Życzymy tobie, byś długo żyła, by wspomagała cię nasza siła. Broń nas przed naszymi rodzicami, gdy będą krzyczeć głośno nad nami. Więc przypomnij im, ile to razy byli przyczyną smutnej twej twarzy. Choć lat przybyło i jesteś starsza, wciąż jesteś dobra i grzechu warta. My mamy naprawdę fajną babcię. Nie jeden dziadziuś ma na cię prawdzie. Jeszcze raz dziękuję serdecznie wszystkim, zaszczycili ten wieczór. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Czy Zosiu jeszcze chciałam? Ja jeszcze chciałam, bo przyszedł tutaj mój kolega Janek Kamiński, ale on nie ma odwagi. Bardzo miał proszę. Odwagę wydać książkę, napisać, ale nie ma odwagi wyrecytować, bo ja się odwagi. No, kochani Janka Kamińskiego, poety, którego znam. A gdzie mój dom? Gdzie jesteś, mój domie? Uparcie ci nie ma, by dotrzeć do twego wnętrza w bajecznych przestrzeniach, tańcem ust wokół namiętności, gładzę cię słowem i myślę o tobie. Dotykam pamięcią, tęsknię i czuję oblicze twoje w martwej strukturze, dla mnie wciąż żywe, gdyż serce moje skute na wieki w ceglanej murze. Gdzie jesteś, miejsce moje? Gdzie powrotna droga? W zorzanych nurtach okiem i straże wraz ze słońca wschodem gamą promieni uciekły z czasem horyzonty blade i moje marzenia, niebo w pożarze, kołysane wciąż wiatrem, czekają stęsknione na światło nadziei, do szczęścia progów, gdzie drzwi zamknięte do marzeń. Gdzie jest mój dom? To napisał właśnie Janek. Lutego tu 2016 roku w Muzeum Polskim będzie w Barze Góralskiej, będzie przedstawiona tradycja i wszystko o góralach między 3 i 6 godziną, to będzie niedziela. Bardzo serdecznie zapraszam. Muzeum Polskie na Agasta, wiecie gdzie to państwo, 7 lutego od 3 godziny do 6. Wszystkich ja też tam będę, dlatego że jestem góralką. A przyszły piątek, czyli 22, dobrze mówię, 22 lutego,
o godzinie 8 wieczorem stycznia 2016 roku będzie kolejna część z cyklu 4 pory roku, tym razem zima. Występować będzie m.in. Andrzej Krukowski, Basia Błasik, Dori Kos, Kamila Orzeł, Sławek Bielawiec. Zapraszamy bardzo serdecznie, bo jeszcze póki co jesteśmy na swoim zimowym. Jeżeli to już wszyscy poeci, czy Darek jeszcze? Darek jeszcze. Nie, ja jeszcze A ogłoszenie? Ja jeszcze swoje ogłoszenie, tak. Przy okazji też zapraszam na mój wieczór autorski 5 lutego o godzinie 20 w klubie motocyklowym Szopu. A jak pan się nazywa? Dariusz Redliński. Dariusz Redliński. Nagrywamy. Jeszcze raz nam nie przewidziałem.